Shvngbe kaq svng pàmvrà dèni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́l taq nø shànshér vsvng tiq pè we Saint Joseph ò lvpat mvshv́l svng tashìlv́m wàí. Shvngø̀mré cèrì tiqnøt tiq mvyùng wáshìlv́m dang taq angò lvpat zíshì høqshaq dvzaqshì yà ngì we Saint Joseph nø AD 1580 nøng Ukraine móngdàn Vladimir taq gvl yà ngà. Vilna taq vl we rvtø̀ mvgàm tiq pè nvng wulaq bv̀nlì tiqdø wa we rvtø̀ taq angò mvgàm pè taqkèní angcè mè nvng shvzøngshìlv́m dvká mò we ínìgø angò mèpvng kaq shvrúngshú tiq pè wáshìlv́m yøpnv́ng shø̀ngran vl we í nø vtiqshì yà ngì. 1604 nøng taq nø Vilna myuq taq vl we shø̀m gǿ tiq góng gvray shvrúngshú zùng svng gòngá mì nø gvzà màlé ke shvrúngshú vyā svng kv́mshì yà ngì. Ang nø shèr we nøt mvcø̀n vl we tiq gǿ gø í nø cv̀ndøng dvrárì taq shvdøkshì lú nò we tiq pè í we mvtaq Orthodox shvngø̀mré nvng Roma shvngø̀mrérì vrá dvkǿmshìlv́m dang taq dvzaqshì yà ngì we tiq gǿ gø íe. 1917 nøng taq Polotsk myuqò svrado vyā svng kv́mshì bǿì nø gvray nvng vjúrøt lega bokrì svng vrūò nø dvkang yà ngà. Saint Joseph nø Orthodox shvngø̀mré taq shvrúngshúrì døngku shvzøngshì we dang nvng cing nø vgám we cv̀ndøng dvrárì gvl yà ngà. Ang taqkèní Orthodox shvrúngshúrì kaq Kanan dvrá taqkèní døngku shvzøngshì bǿì we ínìgø døngku mè shìyv̄m mèpvng vrá tiq gǿ nvng shvzøngshì mvlúnshì we dvrá svng gvl yà ngà we í nø we shvngø̀mrérì taqkèní gvzà shv̀mná mvgv̀r we gø vhǿm yà ngà. Ang svng pvlacè vkǿ tiq pè wa nø gø bø̀ngzí yà ngà we svng yv́ng lúnshìe. Saint Joseph shø̀n yà we taq ngà nø Roma shvngø̀mré nvng Orthodox shvngø̀mré vrá dvkǿmshìlv́m dvpvt Saint Peter ò vko vkv́ng svng tvlē vtoshø̀ng we í nø yadang nvng cing nø gønshaq zíshìlv́m tvlú ngè wa nø shø̀n yà ngì. AD 1623 nøng taq Saint Joseph svng we shvngø̀mré taqkèní ngv̀nshà wáshì we tiq mvdòí shvnvt ní waq mò nø lvpat bé yà ngì. Shv̀ngkà tashìnøng we pèmè nv̀mchv̀ng shvngbe kaq svng oqà.